umwuka we You evil va ku spirit, buzima bwanjye. get out of my life. Rekura izina ryanjye. Release my name. Izina rya Yesu. The name of Jesus. Icyo wansezeranyije Whatever you promised, Lord, you uzagisohoza are going to fulfill kandi it. kizazana izina. And it's going to bring a name. Komera Imana yawe amashyi. Give God a mighty hand clap. Hallelujah. Hallelujah. Nubwo umuntu mwari mufitanye ubukwe Though you were planning a wedding with someone yakubenze akaba yarakoze n'ubukwe, and now they rejected you and are already wedded, kiraba igisobanuro kivuga ko icyo Imana yavuganye nawe kitazasohoka. it doesn't mean that whatever God spoke to you, it will never be accomplished. Si umuntu ngo ibeshe. He's not man that he should lie. Umuntu ngo yicuze. He's not man that he should Hari igihe rimwe na regret. rimwe amasezerano tubona ko asa naho yagiye, At times we see how that the promises as if they have gone away, ukabona byarangiye, and you see it is done for you. ukarishingura You ukarenza. bury it and you cover it. Bashinguye Lazaro, They buried Lazarus, Yesu akirimo avuga ngo arahari. yet Jesus still said he still lives. Icyo Imana yavuze What izagisohoza. the Lord said upon your life is going to accomplish Uzakora it. ubukwe You are going to have a kandi wedding ugira urugo rwiza And- utandukanye n'ubwo wibwiraga ko ruzakubera and rwiza. have a very good home, quite different from the Kubera ko one you ni Imana expected. yasezeranije. Because it is God who promised. Hari ibintu navuze nihuse kuwa kabiri nshaka gusorezaho. The thing that I said quickly on Tuesday that I want to Bene aba conclude bantu with Imana yavuganye nabo, them. Such kind of people whom God has abantu spoken to, bazaba intwari, the people to become heroes, babona ibibazo nk'amahirwe. they see problems into opportunities. Kuri bo nta bibazo bagira, To them they have no problem at all. nta kinanira Imana. There is nothing impossible for the Lord. Imana yaravuze God has already kandi spoken. ibyo yababwiye nibyo And barimo. what he said is what I'm doing. Iyo yabivuze nta The one kinanira. who said nothing is impossible for Niyo him. haje ibisa n'ibibazo Even when problems come, babibona they nk'amahirwe, see it as an opportunity. kubera ko nta kinanira Imana. Because there is nothing impossible for Nta the Lord. kinanira Imana. There is nothing impossible for him. Iyo mba umuhimbyi aho mba mpakuye indirimbo. If I was kinanira Imana. a composer of songs, I would fetch a song Numvisemo out of it. nk'ibitero nka bitatu. Because Nta I felt kinanira Imana. there is nothing Iyo impossible bazi for ko him. ari Imana yabivuze, When they know very well it is God who spoke to them, ibyateye abandi ubwoba what is making other people babirangiza fear, mu izina. they also find a name in Ibyo it. abandi bahunga What other people fear, ibo babibona mu izina. God finds a name in it. Niyo mpamvu Dawudi And that's why David, atakoze ibyo abandi barimo he bakora. never did what other people were doing. Yasanze abandi barimo bihisha, He found other people hiding in caves. barimo bahunga. They were freeing. Ngo ahaguruke, And then he arose. Umufilisitiya arimo avuga, A Philistine was speaking out. akumva yakura mu izina. And he felt maybe I would get a name out of his speech. Muri imbwa You are dogs. mwabuze umugabo Can you find a man among you kugira ngo azanyice, that they should come and fight iwacu me? tuzabakorere, And we should serve you. kandi nanjye nimwica And if I kill your man, natwe tuzabakorere. you are also going to serve us. Ndabasuzuguye I have despised kandi you. usuzuguye n'Imana And I'm yawe. also despising your God. Umuririmbyi yararirimbye And now the psalmist sang a aravuga ngo song. nibwo bwa mbere And they say, it is my first ngo time. Dawudi yari yumvise Imana itukwa. When David had heard God being insulted, Nibwo bwa mbere that was his first time. yumva abatutsi Imana, And he heard when they are insulting God, yumva abatutse Sawuli, they were insulting Saul. yumva basuzuguye ubwoko And they were bwose, despising all the people and the armies. They babusuzugurana n'Imana yabo. were despising them with their God. Aravuga ngo bena And he said, in this niwe place, Imana yanjye iba, this is where my God dwells. kandi iyo umuntu ahagaze And neza once you stand in well positioned, akura mu izina, you find a name out of it. abandi bajya kwihisha. And all others went to Uko flee in the bahunga caves. bakegera The urugamba, more they fled, the more he came bakuru be closer. baramucyaha, And then he cast him. arabahunga, And he went and aragenda agera kuri Sawuli, he went to Saul. amwambika amakoti, And he gave him all the amuha garments intwaro, of war and gave him a spear. amuha bya bindi byose amaranye And he iminsi gave 40. all the requirements, all the things needed. Dawudi abyambaye When David put them on, yijunguje, when he was trying to aravuga ngo shake, ibi ngibi nta zina he said, ririmo, this is too heavy for me, there is no name among them. ibi ngibi nta zina ririmo, These don't contain any name. ndashaka izina I ryanjye only n'Imana. want a name from Asubiza my Sawuli God. ibintu bye, And so he gave Saul all the things that given asohoka him. abantu bose And he bamureba, went out and everybody watching. barimo barareba akana They gato were looking
at a very young boy. karimo karasatira ibibazo bakuru be He bahuze was coming closer to the problem, the battle his brothers had fled uko from. amwegera The more he came closer, Goliyati nawe arimo arasakuza Goliath was keeping on shouting. yavuga ngo ngwino ngwice He was saying, come, I should kill you. abanyabwoba bakigira mu And those myobo with fear, they would go down in the Dawudi caves. aramanuka David came down boldly. abashaka izina Those who are seeking a name, babonera amahirwe mu byo abandi they see an bahunga opportunity among the babonera problems. amahirwe mu byo abandi They see bihishe an opportunity among the people who are hiding. asohoka comme d'habitude So he went out without, regardless of anything, as normal. wowe n'imana yawe ni ibisanzwe You and God, it's normal. nubwo satani yabomborana bingana bityo However much the devil can shout, iyo uri kumwe n'imana yawe ni once you ibisanzwe are with God, everything is imana normal. ntigira ubwoba God never fears. atoye amabuye So he picked up some stones ayashize mu ruhago and he put it in his bag. afashe umuhumetso And then he took out his wig arambutse and he went. Goliyati arasara Goliath kept on shouting. Dawudi yamubwiye amagambo make David only spoke a few words to aramubwira ngo him. wandiranya amacumu He n'uducumu said, you attack me with spears, ariko ngenda n'izina but I walk with a name. ngenda n'izina I walk with a name. wowe ufite amacumu Yes, you have spears and ariko njyewe arrows, ufite izina but I do have a name. namaze kubona izina I have already found a igihe name. bakuru banjye bantaye na data mba mu iyo When my elder brothers and my father left me alone in the ndagiye bush, intama za data I was looking after the sheep of my Nabonye father. izina. I found a name. usinioneye bufupi And so now don't look at me because I'm short. ntundebe imyaka mfite Don't look at the years that I have, mfite izina but I have a name. ashiramo ibuye mu muhumetso And so he put the stones in the string. yazunguza Whenever he shook it, Goliyati akagira ngo n'akana kari gukina Goliath thought maybe he's joking, ariko arimo arazunguza but he was just string. aramubwira ngo uyu munsi Then he said, today, ndakwica I'm going to kill you. icyo gihanda cyawe gipfe mu izina rya Yesu May that giant before you ibintu die. byakwambuye izina The thing that have taken a name out of you bikaguteraho andi mazina and attacked you and given you other names. amazina y'icyangiro The names of being amazina hated. yo kudakundwa The names of being amazina rejected. y'igisuzuguriro The names of reproach. amazina y'amahirwe The make names of lack of hari opportunity. ibuye There ry'uwiteka is a stone of the ririmo Lord. rirazunguzwa mu kirere It urimo is being swamped imana under the yagusuye air. uyu mugoroba God is going to visit you dawudi tonight. aramubwira ngo mfite izina And he said, I have a name. ndagutera mu izina I'm going to ry'uwiteka imana attack you in the name of the Lord. iyo wasuzuguye The one you despised. wasuzuguye imana You have despised by urimo God. urayituka ku karubanda You na bene are wanyu batari insulting him all over ko the baru mountain. nta soni Are you not ashamed of nta yourself? soni Are you Goliya not ashamed? urimo urabwira bene wanyu batakebwe ngo iyo mana yanyu ni imbwa You are telling your fellow uncircumcised Philistine that our God is a dog. izina ryaremye isi n'ijuru The name that has created heaven and earth. yigize igitangaza And you are now making yourself iryo nyine something. wasuzuguye And this is the name you are niryo riri despising. bukwice Is the same name that is going to iryo destroy zina you. urimo utuka That name that you are niryo insulting. riguhitana uyu The name mugoroba that is going to kill you n'izina tonight. ry'uwiteka imana It's the y'isirayeli name of the wasuzuguye Lord God of Israel you have despised. pa Be killed. wagira ngo ni muceso abari bamuherekeje And babona those who umugabo araguye accompanied him, they saw him falling on his face. dawudi aramwegera And David came close to nta him. ngota yari afite He never had any sword. nta cumu yari afite He never had any spear. nta miheto yari afite He never had any bow. nta myambi yari afite He never had any arrow. yari afite umuhumetso He only had this string n'amabuye atanu and 5 stones. ayo amabuye ane yari mu ruhago And the 4 others were instilled in his rimwe gusa bag. niyo ryari mu muhumetso Only one was put in the string. yatoranyije ibuye nyabuye And he picked the real stone. ibuye rikomeza The imfuruka stone that is the ibuye cornerstone. rigira izina The stone that has a ibuye name. twashinzeho The ubuzima name that we put our life ibuye on. tugendana umunsi The ku name that we wundi walk with. each ibuye other. rihirika andi mabuye The stone that will push other akuramo stones. ibuye And then he took out that same ararimutera stone and had to throw it kandi at him. arimutera ariyerekesheje And izina threw it also focusing on the name. iri si ibuye And then this not ni a izina stone. It ry'uwiteka is the imana name of wasuzuguye the Lord God you have despised. kubera ko atari afite intwaro Now because he never had any sword, aramwegera afata iyo yari afite he ku came itako closer to him and took out his sword ayimukuramo and took it out from him amuca igihanga and cut off his neck. ku ruhande rwa Goliyati barimo bareba igikorwa On the side of Goliath, they were looking at what is no ku taking ruhande place. rwa Dawidi barimo bareba And on the igikorwa side of David, they were looking at what is taking place.
abakurebera bagiye kuririmba. The lookers on, those people who are looking on, they are going to sing. Abakurebera bagiye kuririmba. Those who are just looking, they are going to sing. Abagore bari bafite ubwoba, abagabo bamaze iminsi 40 The women- batazi uko bizagenda. The women who were scared for their husbands for 40 days, they never knew what to do. Dawudi araza. David came. Ariko mujye musoma Bibiliya namwe mutangare. Always read the Bible and be amazed. Dawudi yakoranye ikiganiro na Sawuli mbere yo kujya kwica Goliath. David had to speak to Goliath, to Saul before he went to kill Goliath. ntiyamumenya. But then he never knew him. Bamwe batwita bakene Some call us other names. kandi Poor. dutungishije Yet we benshi. make so many people Nicyo rich. gituma turi umucyo And that's why we are wa called the benshi lights. muri iyi si. Because of the many of the. Baraganiriye aramwambika He spoke to him and gave him what to ariko put on. ntiyamumenya. But he never recognized him. Agarukanye igihanga When he came back with the head of abaza Goliath, umugaba w'ingabo he asked the commander of aramubaza the ngo army. harya uriya mwana ni He said, mwene whose ugiye son is he? guhindurirwa izina Your name is going to be abantu changed. babaze ngo uriya ni mwe People are going to ask about who you are. uriya harya ni mwene nde. Whose son is he? Umugaba w'ingabo aravuga ngo nkaba nkuroga nkamumenya. The commander of the army, I swear you upon king, I don't know him. I don't know him. kandi yari yamwambitse imyenda Yet he is the one who had given him ariko kubera igikorwa Imana yari the imukoresheje garment, not because God had used batangira him. kubaza ngo ni mwene They nde. started asking whose Uriya son mwana is ni he? nde? Whose son is he? Nuwande. Whose son is he? barabaza They barahebura were asking, but kugeza nobody hageze could baba recognize aramubwira him. ngo genda umubaze. And then when he came, they said, go ask him yourself. Ntiyarazwi ba Eliyabu nibo bari bazwi. The Ariabs are the ones who were known. Bakuru be bahungu barebare His nibo bari elder bazwi. brothers are the ones who were we known. yabaga mu kiraro He just lived down in the crowd. bamaze kumwimika asubirayo. After anointing him, he went ise back to the crowd. yaramuhamagaye ngo aje gusura The abavandimwe father be. had called him to go Dawudi and visit his ntiyarazwi. brothers. Yet he had ariko was yari not known. afite izina. But he had a name. yari yaracometse ku He isi. had a name. He was so attached to this name. uyu muruho sinzi ko impamvu iri jambo rikunda kuza ibi bintu dukora dusa n'abarushe. These things that we do when we are striving and also quite difficult. umunsi umwe izi gucomora hano. At times God will come and just pick you out of there. uriya ni mwene de. And they say, whose son is harya he? uriya mwana ni nde. Whose son, whose daughter is he? numara gukora iby'ubutwari After you have done the great work numara kugira izina and ry'abakomeye you have won a name among abantu the people, bazakubaririza people are going to ask about you. bazabaza ngo ninde ni People mwene are nde. going to say, who is there? Who are they? Sawuli yishe ibihumbi Dawudi yishe inzovu. Saul killed thousands, but then David killed 10,000. repetition yari yabaye muri Azafu. There was no practice in Asaph, no. Mwuka wera isamanura indirimbo. The Holy Spirit brought down a song Bararirimba, immediately. bararirimba. They sang and sang this Bararirimba, song. bararirimba, bararirimba. They sang it very well kubera izina because of the kubera name. igikorwa Dawudi yarakoze kimuhesha izina kimuhesha position yo gutuma bamuririmba. Because of the deed that he had done, and Saul gave him a great position. abashaka kugera ku mazina akomeye Those who want to have great names, ntibita ku byo abandi babatekerezaho. they don't care about what other people think about Elisa them. akurikiye Eliya When Elisha was following abana b'abahanuzi Elijah, baramuhamagaye the sons of the prophet baramubwira ngo called him Elisa and say, Elisha, wakigoryiwe forget him. Imana ntabwo iherutseho kuvugisha. God doesn't speak to you any longer. ntabwo Imana ikikuvugisha. God no longer speaks to iki you. gitondo yatubwiye ngo This morning he told us Elisa aragukurwaho that Elijah is being taken away from you. aragenda And yet he went. arababwira ngo He nimuceceke. said, keep silent. I know. ndashaka izina But I need a name. hari ikintu nkeneye mwe I need muceceke something. Just keep mureke silent. kunsakuriza muceceke. Stop your noise. I know. aragenda ndabizi He will go, I ariko know. hari aho ngomba But there kugera is somewhere I need to go. ningaruka murahindura ibyo muri bo If I muvuga. come back, you're going to change your abashaka speech. amazina mu byubahiro mu Those bakomeye who seek name among the great, ntibajya bita ku rusaku they rw'ababakikije. don't care about the people who are just shouting. kristu asohoka mu mudugudu w'irimbukiro When the believer was coming out of the seat of destruction, baramuhamagaye they called him baramubwira ngo garuka. and they told him, come back. umugore n'abana baramuhamagara Your wife and children are calling you. yumvise amajwi y'abana agiye When they heard the kumuremerera names of
the door is becoming ahimba hard. ikorasi And then he sang this song. araririmba ngo bugingo bugingo He bugingo said, bugingo my life, bugingo. my side, my soul, my soul. yarimo yanga ko amajwi y'umugore n'ay'abana amugarura. He was denying the voices of the wife and children to abashaka bring him back. amazina So those who are seeking a name mu bakomeye among the great, ntibajya bita ku rusaku they rw'abo never batura. care about the noise around them. ariko Imana ishimwe But may God be ko praised abasakuza that those who shout ni nabo bongera gusakuza. are the ones who keep on shouting. abagusakurije The ones who are making noise nibo bazakuririmbira, are the same people to sing for you. nibo baririmba. These are the ones to sing. Imana ni igitangaza God is so kandi abantu amazing. turi abana beza. The people, we are real good. guhindura ivugo Changing our speech ni nko guhinduka mu gitanda. is quite easy, like changing in your baguca side of the intege bed. bakubwira ko utazabigeraho, They discourage you by telling you you'll never achieve it. wamara kubona izina rijyanye n'aho And ugeze after you hold the name where you are, bakakubwira ngo n'ubundi they twarabibona, will tell, yes, we know, we knew you would get n'igihe that. twasengaga And rwose the way we used to twarabibonaga pray, would see you there. twarabibonaga ko Imana We used to izabikora. see you there, in So fact. reka gucibwa intege Now- n'urwo rusaku. Don't be discouraged for this ayo noise, majwi agusakuriza for these voices shouting to niyo you azagufasha guha Imana impundu. are the same voices that are going to help ayo you to majwi God niyo the Imana glory. izongera kwitiza These are the abagukomere. same voices that are going to give God the niko praise. Imana ibigenza. That's how God does His things. abasakuje nibo bongera gusakuza. Those who are shouting are the people again who will give God abashaka the izina mu glory. bakomeye Those who seek a name among the great, ntibita ku mvune They y'urugenzi rugiye bagana. they don't care about the hardships on their journey. imvune The hardships. ntabwo baremerererwa. They are never. It's never a burden to them. Eliya yaramubwiye ngo Elijah told him, nundeba if you look at me, bikubere nk'uko usabye, let it be as the way you're kandi asking. nutambona And once you don't see me, ntabwo biri kubere nk'uko it will usabye. not happen the way you want it to be. kandi Eliya yagombaga kujyanwa n'umuyaga wa segwaki. And Elijah was supposed to go in the whirlwind. agashururu murakazi You know the whirlwind, right? kazana ibyatsi, It comes with grass. amasashe, It comes with also pulp and pep ivumbi, It comes with dust. iki kintu ibitaka It comes with dust and soil. gaka. umuyaga wa segwaki wazanye ibintu byose. The whirlwind was collecting each and everything ariko around. Elisa aravuga ngo But then Elisha said, biravunye. yes, it is hard. ni igikeri yajya ngo cyabivuze umuntu ngo yagiteye umugeri Somebody kicked the frog, ngo kiravuga ngo nubwo bivunye ariko and birihutisha. said, though it is hard and painful, but then iyo it is kigenda making me gisimbuka rush. gifata umwanya munini. So the more it jumps, the more it noneho takes more bagikubita time. umugeri kikisanga kigeze And iri. once they kick it, it found itself kiravuga ngo nubwo very bivunye far. ariko biranyihutishije aho So nari though it is kugenda. painful, but then it is Urugenzi making me go forward. ruragabanutse. Now the journey has been Elisa shortened. aravuga ngo nubwo bivunye kureba muri Elisha segwaki, said, though it is very difficult to focus in ariko the ndabizi whirlwind, ko nyuma y'umuyaga, but I know after this nyuma whirlwind, y'agashururu, after this whirlwind, ndasubirana y'izina, I'll go back with the name. ndasubirana y'icyubahiro, I'll go back with honor. ndasubirana y'imbaraga. I'll go back with power. aramutumbira, And he's still focused. ibiti n'amabuye biraza, And the stones are also umuyaga together. n'umusenyi biraza, And sand and soil aramureba mixed kugeza together. amubonye. He focused until he saw him. Eliya ngo azamuka umwitero uramanuka. And when Elijah was going up, his mantle came abashaka down. izina mu bakomeye Those who seek a name among the great, bita ku mvune they banyuramo, don't care about the hardships they have to ahubwo go through. barazihanganira kuko bazi ko nyuma y'imvune They hari bear mwiza. them because they know after these hardships there is a name. abantu mwese muri kuvunika muri All iki, the people who are facing hardships in abavumwe life, n'ubuzima, those who are facing hardships abavumwe in life, n'imibereho, those who are facing hardships in abavumwe life, n'ubushomeri, those who are facing hardships abavumwe in n'indwara, joblessness, those who have hardships of abavumwe n'ibintu sickness, bitandukanye, those who have hardships of different nimwihangane categories. n'akanya gato. Bear it for a short umwijima time. ugiye kuvaho, The darkness is weighing igitondo away. kigiye The kurasa, morning is coming. izuba rigiye The kuza, sun is going to shine. uzaririmba You're going to sing wibagirwa imvune, and forget all your hardships wibagirwa amarira. and forget all your tears. hari n'igihe twibuka n'ayo marira, There are times when we remember these tears. karira ariko tutababaye, We cry without having ariko pain. turira kubera ibyishimo by'Imana But then we yakoze. cry out of joy of the inyuma Lord. y'imvune, After the uwa hardships. kabiri narababwiye ngo On Tuesday I said this. mbere y'uko umuntu agira ibitugu bitatse, Before you have a very decorated shoulder, uzitegereze nimba ku kiganza intoki zose zuzuye. look at their hand if they have all their fingers. hari abo usangana ibitugu bitatse. Some you find their shoulders decorated, muhindukira inyuma y'abicaye, ugasanga intoki zimwe zaracitse, but then you find some of their fingers are cut off. abandi ugasanga
agira inkovu, Others, they have scars. ukagira ngo bahakuye amabuye yo kubaka inzu, And you think they took out a stone to build a house from them. ariko yaba yambaye But once they are putting on their arimo uniform atambuka ibitugu bitanu, and they are watching with their all Kuvuga their, ngo, mbega umusore mwiza they uri, say, what a beautiful man, what a handsome man, sorry. ariko bihanganiye ibyo, Yet they bared all the hardships involved in this bihanganiye journey. imbeho, They bared the coldness, bihanganiye imvura, they bared the rain, bihanganiye inzara, they bared the hunger. umuntu akanywa amazi anywesheje urukweto yambaye, You drink water using your shoe, urukweto a shoe. akarukuramo n'amasogisi ari kunuka, akadaha amazi kubera ubuzima akanywa. You take off your shoe and the stinking stalks, you pour water in it and then drink it. avugana n'umutima we ngo umunsi umwe Speaking to your heart at one nubwo time, kunywesha urukweto runuka, though you are using this stinking shoe to drink water, nzanywera ku gikombe nicaye but ku one meza. time you're going to drink it using a umunsi umwe good nubwo cup. ndi mu ishyamba munsi One y'ibiti, time when I was in the forest down the trees, nzasohoka muza abantu bakoma I will amashyi. go out of the house and people are going to clap. umunsi umwe One day, bihanganira ibibavuna, they bear all the hardships. bihanganira imvune, They bear all the hardships. bihanganira imibabaro, They bear all the pain. bihanganira inzara no They bear gusoza. the hunger and also the abashaka pain. izina mu Those bakomeye who seek a name among ntabwo bareba umuruho n'imvune, they never look at the weariness and also batumbira the izina hardship, bakeneye, but they focus on the bagasa name. n'abatareba And then umuruho. as if they don't see it. Imana ibaha imbaraga May God give you the zo strength kwihanganira imvune z'ubu to buzima, bear all the hardships of kwihanganira life, umuruho w'akanya to gato, bear the hardships of the short kwihanganira time, ibikurusha muri iki to gihe. bear whatever is ejo happening in mu your life. gitondo Tomorrow morning, izuba rizarasa, the sun is Impundu going to zizavuga. shine and the shower of joy is amashyi going to be there. azavuga, And they are going to clap for you. abantu bazaguterera sayuti. People are going to salute you. abashaka izina Those who seek a name, ntabwo bita ku muruho. they don't care about the hardships. icya nyuma dusenga, And lastly, as we pray, ushaka izina mu bakomere those who seek a name among the great, yishimira icyo akora kandi They- akagihozaho umutima, they are pleased with what they do and they are committed to it with all their heart. yishimira icyo akora. They are pleased with what they do. abashaka izina mu bakomeye, Those who seek a name Mujya among the mwibuka? great. Do you remember? mama Bienvenue hariya ariko kata umuziki azafilime iririmba hano avuye gukoropa amatoilette, Do you remember baramwibuka umukecuru akajya kwicara hariya w'umukongomanikazi, the old lady who used to dance here when she used to clean our yari azwiho ibintu restrooms? bibiri hariya, She was known for two ni things: ukujya koza amatoilette go to clean the restrooms no kuvuza vigeregere and azafilime also iririmba. dancing whenever Azaf was here. yakundaga kwambara igitambaro, abantu bamaze iminsi hano The muramuzi. people who are here for a long, they know her. ntabwo nari mperuka amakuru ye pe. So I didn't know about her for a long period. ubushize aposta arimo ashengera abashumba muri Amerika, When Apostle was praying for the pastors in the mbona US, umukecuru baramuhamagaye and I imbere, saw an old lady being barimo called, baramusukaho amavuta they yo are ayishumba. ordaining her. bihanganira umunuko, Bear the smell. umunuko smell down there. wanagerayo ukamubwira ngo ko mutahanaguye, And I say, why don't you clean these akagusaba toilets? imbabazi, And they also ask for forgiveness. ariko umunsi umwe Yet one Imana day, ikamuriza indege God will give you, ikamugeza muri they Amerika, will go into a plane and go akaba to ariyo the ajya US. kwimikirwa nk'umushumba. And now they are ordained as a abashaka izina pastor. ry'abakomeye Those who seek a name ntabwo among the bita ku great, mvune, they don't care about the bareba hardships, but they bakora focus. umurimo wabo bawushizeho umutima. They do their work very diligently with all their heart. Imana iguha imbaraga, May God give you the Imana strength. igukomeze, May God strengthen you. Imana igushyigikire. May God support you. izina ryawe ririmo riraza Your name is coming, kandi rigiye guhura nawe. and it's also going to muhaguruke meet you. dusenge, muhaguruke dusenge. Arise and let's pray. hashimwe zina rya Yesu watsinze. Data mu izina rya Yesu, Father, in the name of Jesus, ni wowe Mana itanga amazina, you're God who gives names. ni wowe ukura ku cyavu You're the one who takes us from ashes ukicazanya n'abakomeye, and make people sit with the ni wowe great. utanga imbaraga, You're the one who gives ni wowe power. uduhindurira amazina. You're the one who changes our names. abari abacakara, Those who are very beloved, abataragiraga amazina those who had no name, ukabaha amazina, you give them great names. abataragiraga urubyaro Those who had no children, ukabaha you urubyaro, give them children. abataragiraga ishusho Those who had no image, ukabaha ishusho. you give them a good image. uduhe kwihangana Give us to muri bear uru rugendo, in this journey we are imvune walking, z'ubu all buzima, the hardships of kugira life, ngo amazina yacu that all our names tuzayagereho
ibyishimo receive them with joy. uyu mugoroba In this evening, Lord, ndatura icyubahiro I proclaim ku honor bana bawe mwana upon your people. ibyababereye imbogamizi Whatever is an iri obstacle teraniro in this service, ribabere iry'amashimwe let it be for praise. n'izina rya In the Yesu name of Jesus. Goliath ubamazeho igihe The Goliath has been on their life. uwasuzuguje ubuzima bwabo That is making their life have a ndamuteye mu reproach. izina rya I Yesu attack you in the name of Jesus. abateranye Whatever who is congregating, abakurikiye those who are following Lord, abizeye ijambo those who ryawe have believed in your igihanda word, cyabo gitsindwe their giants should be gikubitwe killed, hasi mu izina should be rya brought Yesu down in the name of baririmba Jesus, indirimbo and they should y'ubutsinzi sing a song of praise. kandi amazina yabo And my God, and their names ahure n'ubuzima bwabo should meet their Mu izina rya lives. Yesu In the dusenze. name of Jesus Christ, we Amen. pray. Amen. Imana ibaha umugisha May God bless Imana you. iguha izina ryawe May God give you a kandi whole izina name rikomeye and a great ubwo abandi name. bagenda As others are living, niba uhari ukaba utarakira Yesu if you're here and you have not received the Lord Jesus, aho niho izina ritangirira that's where the name starts from. izina ritangirira mu gakiza The name starts with iyo salvation. uhuye na Yesu aguhindurira Once izina you meet Jesus, He's going to change your niba uri name. hano ukaba utarakizwa You are here and you are not yet saved. ndagusaba kuza hano imbere kugira ngo I ask you to come here forward, wakire Yesu aguhe izina ryawe that you rishya should receive the Lord Jesus to give you a name. niba hari umuntu udukurikiye wahisemo kwakira Yesu kandi nawe niba uri hano mu iteraniro wagize isoni rwose ngwino wakire Yesu If you're following us and you'd like to receive the Lord Jesus, or you're here, you are also still ashamed of coming to receive the Lord, reka dufatanye n'abadukurikiye let's take a moment with these who are following. mwami Yesu Lord Jesus, je imbere yawe I come before you. nkeneye izina I need a name. hari amazina satani yampaye There are names the enemy has called me. nitwa umujura I'm called a thief. nitwa umusambanyi I'm called a fornicator. nitwa umuntu mubi I am called an evil ndaje person. ngo uyu mugoroba umpindurire izina Tonight I come that you should change my name. unyakire mu bwiza bwawe Receive me in your glory. amaraso yawe anyeze Let your blood cleanse me ankureho ayo mazina and mabi take away the evil names unyakire mu bwiza and bwawe receive me in your glory. unkure mu gitabo cyo kurimbuka Take my name out of the book of unyandike mu destruction gitabo cy'ubugingo and write my name in the book of life. urakoze mwami Thank you, Lord, kunyakiriye that you have received me kumpaye agakiza and you've given me ukaba umpinduye salvation umwana wawe and you're making me your mu own izina child. ryawe Yesu In the name of Jesus. amen Amen. imana ibaho umugisha mugire